Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas. Sinagutan ni Sinay ni Lindon iti maysa a rosaryo. Naku na ti balasang ababaan iti rosaryo nga insagot na, ket mayadayuda iti paggad. Inkarimat ni Lindon ken ni Sinay nga agsubli asibibiyag iti tribo da. Iti daytamot lagundaway, simmalogen dagiti man nakigubat iti tribo. Dagos met asim marunod dalakay Ignas, Ruben, ken Lindon. Tapno sa ganaan dan ti iraraot da iti hideout ni Fortesa. Binilin ang naimbag nila kay Ignas da Ruben ken Lindon. Tapno saan da maisagmak iti kaniton ti gubat. Iti sabali abangir, pagsarsaritaan da Fortesa ken Doña Dolores ti ipapanda iti Amerika. Kasta unay ti gagar ti Doña, amakagteng iti nasao apagilyan. Kabayatan na, agsasarita dala kay Ignas, Ruben, ken Lindon. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Tugot! Tinapalabas! Itapay laang. Riknaan yon ti gumay gayab-gab apong tutyo ken ni Fortesa. Ngamsaan yu apokawan ti konsentrasyon nyo. Saan yu apakawanan dagiti kabusor. Wan, Uncle Ignas. Ibagbagak ita daytoy kada kayo. Tapno ad-adda pay asumgad ti apoy, nga adda kadagiti barokong yo. Alaan yun dagiti igam yo. Kat mapantayon iti hideout ni Fortesa. Uncle Ignas, sa dino ti ayan dagiti kakadwa tayo? Kakuyog dan ni Unyol asimmalog. Datayo laangan a grupo tinabati. Anya pa'y lang ti urayan tayo. Mapantayon iti hideout ni Fortesa. Honey, orasan tapno mapantayon iti airport. Magagaran akon nga aglugan iti aeroplano. Well, honey, itulod na ta dagiti buyot ko iti airport. Oh, awan ka din tinalipatam, honey? Awanan, honey. Adami na nitilugan dagiti bag ko. Nasayat nga rod na wasta. Agurura yan dagiti buyot ko. Magitulod ka na ta iti airport, honey. Ala, mapanta ni tayan tilugan. Okay, honey. Nakapwestong dagiti kakadwa tayo iti aglawlaw ti hideout. Ruben, Lindon. Nakapwesto mat da Baltasar iti saan unay nga adayo. Urayin dalaangan ti sinyas ko. Wan, Uncle Ignas. Di kayo umad-adayo iti abay ko, Ruben, Lindon. Naskan ti panagtitinulong tayo. Tapno awan ti madangran. Wan, Uncle. Sinyasak ti grupo ni Baltasar. Tapno umasidigdan iti hideout. Amudan ti aramiden da. Matay ka! Natayan. Iguyod ko kat ipan ko iti kasamakan. Tapno saan makita dagiti kakadwana. Dayjay ni Manong Lindon, Uncle Ignas. Impak ni natibang kay ti maysa lalaki. Wan, Ruben. Urayan tayo amalpas ti aramiden na. Inutan na apatayin dagiti agbambantay iti gate. Uncle, tulungak ni Manong Lindon. Agtalinad ka laang dito abay ko, Ruben. Kabaalan ni Lindon ti aramiden na. Uncle. Buyaam ti aramiden ni Lindon. Napartak ti garaw na. Kan saan amadlaw dagiti kabusor ti panagtignay na. Dayjay, kimalay at iti pader ni Manong Lindon. Kabisado na ti lugar. Nakastre ka kung dito inaladan ti hideout. Sandak anadlaw dagiti kabusor. Nasken ang makaimuntarak iti bomba iti aglawlaw ti hideout ni Fortesa. Daytoy ti kalawaan a hideout ni Fortesa. Kabisadok mat ti aglawlaw na. Dayjay pa'y ti may sa kabusor. Pumanak na. Asit gak. Katiri-tirak ti tanggad na. Nagbayaglakit din ti driver amang itulod kada tayo jay airport, honey. Wen nga rod. Nakunana itay amapanlag CR. Awan batan.
Napanan nga rudan tiawanan bain. Itay tapay nga guroray dito'y unag tilugan. Ang kakaribusod ang itibuyot mo, honey. Anya ti mapaspasamak. Apay ang nagkakaribusod. Anya pala tanaramitin nyo. Patayin nyo ginakita yung marubayan. Ay! Ay, ranipak manan ti paltog, honey. Kartingam ti mo mabahani. Intag lembang ijo nagtibalay. Kartingam! Uwan, honey! Nang Ruben tilaban, Ruben. Makipinpinal to ganda kiti kakadwa tayo. Wen ang kalignas. Ngayon sampai nagsubli dito niya Manong Lindon. Awan ti rumbang apagdanagam kan ni Lindon, Ruben. Patsak ang nakapwestong dayjay ang makirangrangat. Ang patigim luong angkal. Nabuakan dagiti buyot ni Fortesa. Sumurot ka kanya, Ruben. Nasiputak dagiti kabusor. Nga masidig iti ayan de Baltasar. Wen angkal. Kakadwa! Diti ang sarting agpaputok! Nagado dagiti kabusol tayo! Iti daya apasat! Sumungad dagiti nagado kabusor! Partugan tayo ita! Siputan nyo amin na suli dito naglimbangan tayo! Dito iti punpuntiryan na! Parpartugan! Nagaduman ang dagiti kabusol nga turong kitay! Magsagara kayo! Rumbang awan timatay ka na tayo! At anang paltog, kadagiti kabusol nga turong dito'y! Natay na aminan! Narobin kan kamagaw, kinapaltok ka dagiti kabusol na ulo! Ala! Kubiran tayo ita! Kabayatan, di pa nagturong na! Ito ayan tayo! Tira! Patayan tayo, nagiti ng palpaltog ka na ko na! Kumusta kayo, Baltasar? Awan ka diti nadangran kada kayo? Awan, kamagong! Natalkad diti nagpwistuan me! Nasaya at ngaruno kasta, Baltasar. Pangulo Baltasar, ang kalignas. Nasken asapulan tayo ni Manong Lindon. Itay pa'y ajak makita dito paglalabanan tayo. Anya? Madanagan ang itikabsat ko. Rumbang ang nagpuyog kami. Jak kaya't amatay ni Manong Lindon. Tayo jay man ang tigimlong abong. Amangan no ang tanda ko sa napasamak ka ni Manong Lindon. Maawatan ka, Ruben. Ala, sa pulan tangarod ti kabsat mo. Da kayong timakam mo dito, Baltasar. Wen, kamagong! Agan anad kayo, amang sapol, kinilindon! Adamon, oops! Adamon mo! Agawag kang katibunan mo! Tukulag tatultulang mo! Saan ka nagbalikan niya ka? Huwag kumutlakan katibunan mo! Imbaglakit din ta na si putak ti panangilayat na itibunan na. Tano saan? Natagbat na kuman! Oops! Daytoy matya! Natayan ti awanan pain. Umakarak manan iti pagpwestuhan. Kat sa pulik ti ayan itanday jay a Fortesa! Honey, anya ti aramidan ta, mabutbutang akon. Basta ang talinaid talang diti unag tibalay ko, honey. Saan ta aman ano ditoy? Kasanoon di papantay jay Amerika, honey. Maladaw ta ni jay airport. Wisit! Madama lang nga rutin tirangat. Dahil tapay na tapang panunutem. Kayat ko po ay ti makagdang ijay Amerika, honey. Jak pa'y kayat ti matay. Saan tan ang makapanpay di Amerika? Anya ti kayat mo asawan. Saan ta basta makarwar dito'y hideout? Matamati rin nupak! Ika gumaan ta ti aglibas, honey. Nas ka na makapantay jay airport. Sayang ti panagpapintas ko. Nujak makadano ni jay Amerika. Anya? Aglibastan kat mapanta ni jay Amerika, honey. Asidik lang dito ay ang tatirani pagtipaltok! Amangan doon damat na nakastrak akabusor dito yung nagtibalay. Sana mabalin! Ala, ipaltok ko. Kan lumaban ang matan! Kasano ako na, honey? Di na ko mapanawan. Di nag-arakopan!
Saanak ang makagaraw iti daytangan aramidem? Dinagboy-boyan, honey. Mabutbutang ako na. Umas-asidag tiranibak ti baltog? Apay ngayon huwag tang nakmatan, honey. Di nakadinayayatan. Imbagagmatan kan ka at tinag-arakuban, tapno makagarawak anay baga. Di nakpanawan ako. Tinag-arakuban ako. Anay ko, apay ngayon durun nakmatan, honey. Makamukan iti biyag mo. Delikadong ti mapaspasamak. Anya? Aduyan ti meriendam, senyorita. Agyaman manang salya. Ayan ni Auntie Ansing. Itay pa'y akasarsarita na ti abogado na iti cellphone. Kasta ka di? Wen, senyorita. Sige, umunakan nga agmerienda. Ta sigurado ang mabayag pa'y amakisarita iti cellphone ni Manang Ansing. Maragsa ka na, kiti day tangay bagam, atorni gwapo. Dakkel tinamnama makarwarin iti kabita na panawan nilyon. Di kagdanag, atorni. Nayunak tupay tibayad ko kada kayo nga abogadok, no makarwarin nilyon iti pagbaludan. Diyan nagsaritaan tayo agatan, atorni gwapo. Dublyek, basta mangabak tayo iti kaso. La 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 la, tra la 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 la, tra la. Naragsak ka ita, Auntie Ansing. Yes, kanakan. Talaga naragsakak. Gaputa, good news, di nawag kanyak di may sakadagiti abogadok. Makarwarto ni di pagbaludan nilyon. Nasayat nga ron no kasta, Auntie. Dagiti nasisirib nga abogadok tinalak, tapno maadalda na imbag ti kaso nilyon. Ay na, adun tim pangabak da kaso dagiti nalalata ka politiko dito pagilyan. Auntie Ansing? Sana basta-basta dagiti abogadok. Gaputa, mabigbig-big tinaganda dito pagilyan. Ay na, makarwar ko mga rudan nilyon ni di pagbaludan. Tani, makasasawa ka talagan. Kaya't ko tagsikog, Diana. Sa dino ti papanam, honey. Please, di nagpampanawan. Makamukan iti biyag mo. Tabakamuak matan iti biyag ko. Anya? Ditakan! Honey! Di nagpanawan! Jakpay kaya't ti matay! Pinanawan na kon. Alaak dagiti kwartat. Kan dagiti alahas ko. Kat aglibas akmatan. Sa dinungatan ti ayan ni Honey. Mabutbutan ako talaga. Sa dinungay ti paglimbanga. Kapkapak anaimbag tibag ko anaglaon iti alahas kan kwartat. Naskan amakalasap kami dito ikin ni Honey. Tapno makapan kami ijay Amerika. Kaya ko pa itiagbiang! Matay kayo! Natayin dagiti ng surot kan Ruben. Ada nakita ka natalgad apaglamangay. Naskan nga ipakaamok kan ni Baltasar. Tapno nala kami laang amaparmak dagiti kabusor. Ada mang palpaltog kan ni Baltasar. Kartangak timapan iti ahenda Baltasar. Pinaltugan ni Baltasar timang paltog kumakanya. Mapanakon iti ayanda. Sa dinungay ti papanak. Madamada nga grang-grang at itaglawlaw ti hideout. Jakpay kayak ti matay. Naskan ang maidulin ko ana imbag dagiti kwarta kan alahas ko. Magkita iti natalgad apaglamanga. Ay nasyak sa amatan ti palpaltukan na. Ituloy ko lang tati tumaray. Makambuditan. Honey, sa dinutayan mo. Sa lakniban nak. Mapantapay ijay Amerika. Doña Dolores. Lindon!
Anya ti mapasama kini Doña Dolores iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan edenggen dagiti sumagmamanulangan na paset tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.